consulting with the Rohingya, never will get the solution if this kind of process will happen continuously. Ehón aiccé de ítara to beggún to onoráttu gór asé. Ehón onora beggún górot zaiba goi. Onorár dhoilla górwala manúic dekíle añárar góror hotá añáráttu monot uçé. Right. Te gór yíanolla añára aijja 9 bosór fore duk faidde. Te añára ar beci táibolla no sair. Añára hórator muhtáj no, añára háile fare refugee de no ore. Añára safety security to añára refugee de. Añára hórat no sair, añára decánot añára zaibolla sair. Foribec no tákile foribec bana foribó. Foribec bana foribó, yían ki yían añárar dec. Zetará niki duniyar mazé beci main ekkán mosola óiye dé, añára aijja 9 bosór foijjonto ekkán problem face gorí dé, nayok sára natok goré. Añárar problem añára face goijjí, duk faiyí añára. Añárar loi honikka consult no gorí ore bóle tará decision lo. Yían honótte effective no óibo. Honódin solution no faibo. Añárar consultation laibo. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Never will get the solution if this kind of process will happen continuously. Never. To añára ready, añárar decót añára zaibolla. Yíanoré keéngorí rasta bana foribó. Yían añárattún aró the best honikka nai zane de. Añára the best zano, añára óilde the best victim. Añára bana victim no, añára arek part-ottún añára actor. Añára political actor. Onorar consultation dorhar asé. Tarár consultation laibo hámaka, ze honikka decision loibo, hono decision-or mazé zodi Rohingyar consultation no lodde ói gele. Category tará zebábe mani sorkare bák gorí diyé, kessú hórat manúic asé, kessú endilla asé, kessú endilla tin sair bák gorí, zehetu yá 2017 salor mazé uggúa repartition goríbolla sailde ettót. To íbar mazé hoito gele ítarar boktobbo yían diyé de. Añárar eçe, añára saidde, añárar decór mazé añára hókkan loiyóne, añára zen niki hár uggúa nagorik ze decór mazé táke, decór ekkán mani solafira, foraleka, háfiya, mani sói sáte zeéngorí tái fare, añára yó éilla sói sáte táibolla saidde, añára ehón bortoman así kempor mazé, kintu yó añárar right gán loi, añárar sói gán loi, mani añára duniyaire hañsé añára onuród gorídde, añárar right ziyán asé yíanor loi añárar decót firaibólla sair, añára cúde yían saidde, añárar eçé táke, añára aijja 9 bosór ói giyé de, 9 bosór mane añára táki, añára táki to no sair, kintu añárattún añára yían mamela yían solve no ódde zoriya añárattún yían táa foredde, añára muúntu ar táibolla zaga yíanor mazé no sair. Fundamental right in loi safety security ensure gorí di feláile. Yíanti añára shelter no zaiyum. Añárar family loi añára yíanti zaiyum. Añárar Rohingya bekkún zaibo, bekkún prostut. Bekkún hande zaibolla añárar górot. Añárar bacca kacca táito no sar. Refugee-r hosto añárattu 10 bosór over, more, just over. Ó, ehón añárattún 17 wán ton asé, 14 wán ton Arakan Army loi félaiye, ar tinnán ton junta-r átot asé. Añára ehón zaito saile añárare, Arakan Army añárare loi zaibolla prostut no. Te añára Arakan Army non actor, tarár under-e añára zai no faijjum. Toi government-e saile, Bormar government, Bangladesh, UN saile, oboicco añárar añárar ensure gorí fare. Bormar government-e to ere ítara zaga no far. Ehón ki? Tóile duniyar maze zodi zará niki boro boro country ól asé, ítara saádde óile ze hono ekkán gorí faribo, zen niki America asé, China asé, France asé, tar Russia asé. Endilla fottí ekkán dece, zará boro boro dec asé, ítara saádde óile añárar gán mamela yíanoré ítara solve gorí faribo, oboicco faribo. Ítara saile faribo. Saile oboicco faribo. Ebar onorar loi ki alocona goron dorhar ki na? Kibhabe zaibo? Oboicco añárattin, ítarattin hono ekkán decision loite añárattin foramorco lowa foribo, añárattin mocuwara lowa foribo. Añárar mocuwara loiyóre ítarattún ze hono ekkán decision lowa foribo.